Ti Masakbayan. Ti napalabas, isagsagana da Conrad ken Lara, ti umadanin akalaysada, kat ni Ivory, tinagpadaitan ni Lara, iti wedding gown. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryeta wita alawas anakuman. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Dayta ti pudno, nasdaawak pa'y nga rod. Adon ti inatiw na. May santo nga imbitado ni Ivory inton kasar ko. Mabalin mo to nga iwaragawag nga iso ti fashion designer iti gown mo. Tapno adun to ti aggatang kan agrent kan kuana iti gown. Areglado, ma'am. Oray disgrasyada. Sigurado abumaknang. Babaan iti kinalaing na fashion designer. Ada atiw na anabayag nga agdadait. Nga rod Ay, nakakaasi idi a pinapanaw ti amana. Ita, nasayaatan ti biyag na. Kita man latatigas at ti taoan niya. Agasam man ti mapaglakwan na iti gown. Pudno dayta, nangina ti gown, nangruna dagiti wedding gown. Puwera pa, dagiti agabang ka dagiti wedding gowns. Kan, gown dagiti abay. Impabulod ko laang timay sa amakin ang inaramat na idi. Ita, nakagatang pa yan iti barong aramaten dagiti kadwa nga agdait. At naman nag-order kanyak iti ubing. Mapingawan mo talangan maited mo kanyak. Malipod na damag dagiti tattao nga mapukpukaw nga ubing. Di dan palubusan dagiti anak dangag maysa. Ngarigaten no da makakita kanyak. Anya nga ro di tati sukat ta negosyo. Mayat siguro ti armas. No adda kontakyo. Ado ti amamo kapag orderan iti armas. No, may karim lakit di amalakom. Lalakala nga lakwen. Ado, ti awan armas na ditoy. Ang nangina ti armas. Apa nga ibagam, analaka alakwan. Nagitiag kakangato at tao ti pangilakwan. Nang runa, nagiti politiko. Nakadano ng ti kalsada ditoy ay nagmayatan. Nga rod. Saan tayo na marigatan? Uray sulsuli nagti lugar tayo, adda kalsada tayon. Logan laangan ti parikot tayo. No adag biyahe ditoy, ay imay-mayat malon. Ay, maamuan ko mati anak ko, nga adda kalsadan ditoy ayan tayo. Ay, di ka maawanan itinamnama. Addan to pa nakaamuna kat barang agawid ton. Sapay ko matapumod no ti imbagam. Kailiw ko unay ti anak ko. Nang runa ita, taadda sa gubanit ni Kukoy. Ay, madlaw nga agpayso nga imres ni Pangulo Kukoy. Anya ka di ti imbaga ti mangagas ay Adda ka no diferensya ti barakan dalam na. Ado ti bulbulong kan kay kayo nga impausar ti mangagas. Ngamawan matlat Di namit kayat timapan iti doktor. Pinanawan nyo daytoy balayo, tadain parami jo adakdakkal. Saan nyo ka di nga ilako daytoy, ma'am? Awan pa'y mo't ngamin ti mayat agumatang. Mabalin ka di asyaklaangan ti gumatang, ma'am? Total, pinanawan nyo mutten. Nakaurnong ka din iti paggatang mo. Baron, umanay ti ornong ko, ma'am. Sige, ilako kun kan ka, ngam ti ilakok iti sabali. Agyaman ako unay, ma'am. At damat lang ako nan abukod ko abalay. Nagasat ka, Ivory. Tamanipod impa-advertise mo ti butik mo, adon ti umay agabang kan aggatang kadagiti lakom agawns. Naitalit ka maten. Kuna pa ikit din dagiti daduma. Arumbang ka nung adda sumukat kan kakas Pangulo. Anya, sino matinangibagay ti dayta?
Pumiksa ag tulaeng. Makita dayta anang ibaga. Mangan ka nga rod iti husto. Barang agsubli ti sigud a pigsam. Tapno di da ibaga asukatanda ka kas Pangulo. Agraraman kit di dayta nang ibaga asukatandak. Ngam adda karbengan na anang ibaga. No agtultuloy nga agkapsot ka. May sakamat. Di dala urayanan. Agraraman da kit ti siyak pailang ti Pangulo. Awan ti makaatiw kanyak kas Pangulo. Mabali na pud no dayta kunam. Ngam kasano no agtultuloy a maidalit ka. Kasano a maaramid mo ti pagrebengam. Nakarubot ka mo, Taya. Papanam ka di. Inak man sukunan ti kalaingan amang agas dito'y masakupan. Barang iso ti makaagas kin ni Pangulo. Umayak mat nga rod tapno ada kadwama. Nawati-wati pagnaan ama panijay. Agyaman ako na ikan ka. Dakkel ti maitultulong mo kanya. Nasingpet ka agayam. Isuan na kasagana ka amang tulong kan ka. Imbaglakit din. Tadda ka si dadaan amang kadwa. Wano mang tulong kanyak no kasapulak ti tulong. Inta nga roden. Tapno daras ang makadanon ta iti ayan ti manggagas. Ay, iti kastoy ang mapaspasamak kin ikukoy. Ad-adda akailiw ko ti anak ko. Ay, masigurado ano madamag na nga adan kalsada ditoy. Ay, mabalin nan ti umay pumasyar. Sapay ko mata pumudno da ita nga imbagam. Wow! Nagpintasan ti gown nga inaramid yo? Siya ka mismo tinangdait iti wedding gown mo, ma'am. Saan ko nga impadait kadag iti kakadwak aman nait? Saan ang amas daw? No apay nga adu ti umay agpadait kan gumatang ditoy. Tatalaga nalaing kan. Dakkel unay ti pagyamanak iti apo. Tauray kaskasano. Sa anak ana iwawa, idi pinagtalaw nak ti amak. Amom ka din nga da kanon kalsada nga agturong ijay? Ha? Adan kalsada ko na yo, ma'am? Dayta ti pudno, Ivory. Saan kami pa'y anap na pan ijay? Tawan ti request da para iti medical mission. Adagaya man kalsada ijay. Masapol nga rod nga agadala ko iti driving. Tapno makapanak manen ijay. Ada plano magumatang iti kotsem? Kagat-gatang mula ang to'y balay ni Ma'am Konya. Uray jay saan unay anangin na akotse, ma'am? Kuna ti mangagas amay mayat metla kano numapan kay ti doktor. Saan kano abasta maagasan iti bulbulong ti sakit mo? Anya nga rod ti serbi dagita amang hagas. No di da maagasan ti sakit ko. Awan amuda. Inaramid da mo ti kabaalanda. Ngam dumalat na ngamin ti doktor. Ado itan tinapartuat nga agas. Anya tinagtaudan ti inaramid na nga agas. Saan ka di nga itimatla ang bulbulong? Just kick it di. Ngam duma. Tadumatla ang ti ilaok da aramen na makaagas. Panawan nakpayag ditoy. Tad-ad dumagsantirik nak. No adda ka sumanao. Ala, ayaban naktungarod na adda masapul mo. Kumusta't impadait mo a wedding gown mo ka ni Ivory? Napan ko kinita kat nalpasan, ma'am. Jailangan ikabil na nga arkos a beads ti sanpay. Nagpinta sa talaga ti dait na. Bumaknang ni Ivory no agtultuloy akas jay. Jak pa'y gayam na ibaga nga imbitado inton kasarmi ka ni Conrad. Mamin ano laang mat nga ibagam. Ken maysa, mabayag pa'y mat ti kasaryo. Ayan ka din ni Conrad ita. Ada ka no dyan Malaysia para iti maysa negosyo na. Oh, ado a talaga ti negosyo ti agbalin nga asawam. Baknang kanton. Bareng no agtalinaid a negosyante, ma'am.
Hello, Sir Conrad. Nakaawag ka mat? Mapanyo sabtan ti armas, iti bayba iti oras ti alas 12, iti tinga ti rabi. Inton rabi ka din? Wana, nagrubwatan ti nakailuganan na vapor. Amok ti kapitan. Lumabas ka dito iti vapor? Wan, sabatan nyo ti kargamento baban ti bilog ti mangalap. Sige, ada amok ang mangalap nga dabilog na. Kaano ka kani asamangpet? Depende, numaala yung matlang as safety ti kargamento. Ipasigurado ka safety ang maalami ti kargamento. Hello, Conrad. Nakaawag ka, Mat. Kumusta ka dito, Malaysia? Nasaya ti kasasaad ko dito eh. Kumusta ka ba tita? Nalpas ka rin ti wedding gown mo? Nalpasan ti wedding gown ko, Conrad. Magagaran ako nit isa sangpet mo. Sumagmamanulangan ngal daw ti palabsen at daakon dita. Isagana tam ti panagkalay sa ta. Adan binagaak nga agbalin aninang ta. Ora siya, adamot binagaak. Agkakangato at tao. Ano pa iti kakadwa ka negosyante? Kasta ka di? Apaman asumangpet ka. Asikaswan ta nga rudan ti maipapan iti panagkalay sa ta. Areglado. Mamiitan ti sasangpet ko. Oray nak. Urayan ka nga rod, tapno makaisaganatan. Bye. An-anusam latta ka din ti marikrek na. Apay adi mo kaya ti mapan iti doktor. Ituloy ko latta, dagiti bulbulong, nga imbaga ti mangagas. Ay, agtalag ka kadilatan iti imbaga dagiti mangagas iti purok tayo. Nabayagdan ang mangagas. Ubingak pa'y ide, kat epektibo ti aramatan tayo a bulbulong a makaagas. Apay adyak mabawing ti kapanunot may papan iti agas. Nabibilag kano dagiti pinartuat dagiti kabaruan a siyentista. Makaagas nga agpaiso. Nga madamot lang dagiti makuna a side effects na. Ay, tsakambukan ka, kukoy. Mabayag ka ang maimbagan no kastamlaang. Itapay laan, ibagakkan ka ang maysa ka akang runaan a guest into nagkasarak. Ha? Umayak mo't iti kasar mo, ma'am? Oh, apay anak laat ka. Pagsawan ka pa ikit di Ibagak asikatin ang dait iti wedding gown ko. Ni, apay laang, ma'am. Tapno umadupay dagiti umay aggatang wano agpadait ken ka iti wedding gown. Mayat sa dayta ma'am. Sige, umayak to inton kasar mo. Sa dino ka diti pakaangayan ti kasar. Ijay cathedral. Timat reception, maangay iti kadakalan a function hall iti nalatak a hotel dito'y syudad. Sige, ma'am. Dumarayak iti kalay sayo, iti agbalin nga asawam. Hello, Sir Conrad. Apay nagadumot ti pulis iti baybay iti daydi akan ito. Masurunak na ron. At ang samot nang itik-tik karag iti pulis. Saan kami anakapan iti taaw iti daydi akan ito? Darigatan. Ang taganong pulis kan militar anapan iti vapor. Ang talakit din ang itik-tik. Kasanong aron ditan? Umaya kon dita Pinas. Taan ano pendan ti grupo mi diti Malaysia. Delikado akon dito eh. Sayang ti kargamento. Ta saan mi anaala? Ngunit nga ron. Dakkel kumakwarta na dyan. Umayak ditan. Tati kalay samit ya si kasun mi. May sakan to karag ti kagrona na bisita, ha? Areglado. Urayan mi ti sasangpet mo, sir. Bye. Isaganak ti kalaysa ni Ma'am Lara. Mangda itakmat iti napinta sa pagbadok. Masapul ang napintasak tumot iti dayta nga aldaw. Oh, Ivory. Nagpintasan dayta tela nga igamam? Da kayo matgaya, Ma'am Connie. Dayto iti daita kapag badok indon kalaysa ni Ma'am Lara. Idaitan naktuman mo't iti pagbadok. Kayat ko ti kasta atela. Agam sabali mo't amaris. Sige, Ma'am.
Wan gayam. Amamuyo ka di ti asawain ni Ma'am Lara? Saan pa'y? Jak pa'y nakita. Ang may sa kano a negosyante. Ado kano a klase ti business na. Ha? Businessman, ma'am? Wen, apay ang napamulagat ka. Adda ka di parikot? Awan mat kat di, ma'am. Adda lang nalagip ko. May sangamin a businessman tinangidadanas kanyak. Ayan nga taita-day ta a businessman. Diyak amo, ma'am. Binalaagan na ngamin idi. Adakas ti mapasamak kadagiti dadakkel ko. Ken kadagiti kapurukak. No ipulong ko tinapasamak kanyak. Amum ka di amay sa kano a businessman tinangidadanas ka ni Ivory. Kasta ti imbaga na kanya. Apay asaan na nga imbaga? Tapno na balod. Binalaagan ka nung aminday jay a tao ni Ivory. Adakas ti mapasamak kadagiti dadakkel ken kapurukan na no agipulong. Isu adinan imbagbaga. Nagdakas kat dayta na tao? No amokla ko ma. Siya akong ti mangipatiliw. Uray siyak Nagdakas day jay a tao. Indadanas na tinakakaasi a babae. Ano maamwak? Siya kun ti mangipatiliw iti dayja at tao. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan ti seryeta wita alawas na napauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.